Pura video last tak sai thakibi, skip na koribi. Apni khan skip korile details tu bujibo na paribo. To ene skip na koribi, aro morom para last tak sai dibi koina request kori ase. Viewers, apni khan ke Nagaland election result live te welcome kuri ase. Morom para last tak sai dibi, skip na korna. To update tu enika ase, Nagaland election result 2024 live update. NDA alliance government Doctor Chumben Murry lead in the state Lok Sabha seat. Ita 10 baji aro 11 baji la update te saise koile to, ami khan la Doctor Chumben Murry tai highest te ja ase. Regional party NDPP seeking another term in Nagaland with NDA backing. Itu tu 11 baji la update ase. Kile mane counting bishi ja ase, kitaba Doctor Chumben Murry leading te ja ase, kitaba Sir Supongmeren Jamir leading te ja ase. Itu up and down hoi ase. Ita moi niche te sabo para hoile, itu tu certified ekta news page para moi kobo pari ase apni khan ke. Live itu moi update tu janai dibo pari ase apni khan ke. Eneka ase, Nagaland Lok Sabha seat has three constituency, tinta constituency apni khan jane, Chumben Murry sir National Democratic Progressive Party la ase, aro Heithang Changpe Lotha as an independent candidate and Sir Supongmeren Jamir. Polling in Nagaland took place in the first phase of Lok Sabha election, April 19 te Lok Sabha election kurise apni khan jane, aro kiman voter turnout hoisile, 1317036 electoral in the state wise 57.72% voter turnout hoise de, 100% pora 57.72% voters khan tu vote dise. Aro alak khan tu kot jaise? Kunba tu NOTA te bi dise, kunba khan tu vote hi dia nai, kunba manu khan tu vote dibole bi ja nai, youth khan tu. Etu youth khan tu tahan la universal adult franchise khan bi etu exercise kora nai. Etu tu tahan la problem ase. Everyone have their own rights. Etu democratic country ase. Tate ekko kobole bi, ekko objection bi nai tate. Hoile bi ita sabi Lok Sabha election te ita aji result la din ase. Ita final result tu ula nai. Hoile kunba party ko ase tahan jiti wala ase, aro ami khan la Sir Supongmeren Jamir leading te ase. Tai ke bishi manu pora vote di ase. To counting increase hoi ase, aro NDPP BJP alliance khan la bi, tahan la bi increase hoi ase, tahan la down bi hoi ase, aro up and down tu hoi ase etu tu. Etu tu live update ase. Before polling, several organizations aro ENPO khan tu participate kora nai. Hoile bi tahan pora koa hisab te tu eku effect nahibo. Congress hoile bi, NDPP hoile bi, tahan participate nakorile bi eku effect nahibo. Eastern Naga khan, Konyak region khan, hoile bi alag region khan, like Mon district, alag alag district ase, Kiphire, Longleng, Noklak, Shamator, etu khan la area la manu khan vote dia nai. Etu tu participate hi kora nai Lok Sabha election te. Etu karne eku effect tu nahibo koa ase. Aro tate la voters khan tu participate kora nai. Aro tahan universal adult franchise tu etu tu tahan exercise koribo para nai koina. Sir Supongmeren Jamir bi etu bi bishi ekta mon dukh pai kena etu bi tahan ke bi wish kuri ase next time eneka participate kuribi koina etu bi koi ase. Aro Doctor Chumben Murry ita update saise koile tai lead kuri ase.